Kondisi lingkungan, jalan terlihat basah. Kemungkinan habis hujan atau sedang dicuci. Lokasinya di area pemukiman dengan gedung-gedung apartemen bertingkat rendah 3-4 lantai, yang dindingnya dari batu bata berwarna krem. Ada pekerja konstruksi dengan pakaian pelindung warna hijau neon. Salah satunya di dekat ekskavator memegang rambu, barier lalu lintas. Yang lain di kejauhan. Tujuan pekerjaan, kemungkinan sedang melakukan pekerjaan perbaikan atau pengaspalan ulang jalan. Mengingat permukaan jalan sebagian sudah diaspal baru dan sebagian masih terbuka. Pemasangan barier menandakan area sedang ditutup sementara untuk keselamatan. Kalau diperhatikan, bucket ini terlihat seperti grading bucket yang lebar dan rata. Biasanya digunakan untuk meratakan atau memindahkan material, bukan untuk menggali dalam.